Геометрикон фигурӕтӕ. Бурзиллак. Сырх ӕртӕкъуымон. Ӕрвхуыз расткъуымон. Кӕрдӕгхуыз квадрат. Сырхбын дӕргъдымбыл. Фиалкӕхуыз ромб. Уардихуыз параллелограмм. Сау трапеций.